Haino ThangphaiKhlainani bagwi Kwrwi Kaham Lama Aboni bagwi Jungjalo kwlaijak AmchainiLukurok Abohai Koksilsamung Rwkha Chellagang Khonia para AmchainiLukurok Kami Amchaio tongnai Tripura Lukurokni kapal biriman tei kakhlaimung Rwkha Abohai keno Haino hai ThangphaiKhlainani bagwi Kaham Lama Kwrwi wngwi Jungjalo kwlaimani mangpli kasoi phaika Chellagang Khonia para AmchainiLukurok teibo Koksilsamung Rwkha bisingni siba lai tongkha tawphano borokni amchaio ThangphaiKhlainani bagwi Kwrwi Kaham Lama chongbari jorao simiu kami amchaio thangwi soguyu neta mantri rok chongbari paimani yagulo khoroksapano borokni amchaio thangwi nukjakya hwnwi Koksilsamung Rwkha AmchainiLukurok akokthuma awaijangmani yagulo hapangni bwkhaktwi tamo saktharmung harjangno abo jorano koksanai Chini korbukni ke chini MLA chini sonjik manik Ingke chini MDC po tongpio suju ucoy ingke chini ro 21 maharan Chellagang wo bacaye winner ngai ma bungke bala chini sikesar ingke bungke toke em ingke chini sike poro phaya chini sikesar poro chini para phaikau ye bung sana ha kaut ma sana mo tongo ro chini para wo phaye bung sana mo hingke kau ke bale bong sasa opose sinang thamu nuknang thamu abose tokhe jai krikha lama kroi tui kroi mu hapose kroi ingke tole wa tui phaimo dile tre se khoksuyo ingke bo kau no angna noksa ainchum no asuk no ingke bo pura Tripura wo kau sokne nangne abose kaut no Bureau Report, Chini Khorang.